Uma kwepasika. Uphethe ntoni? Uphila ngosindithe idinga. Yaliphethe intshukuntsha. Lona masa uyasuka Thixo. Akade umkhonzi athole umsindlela kaKristu. Babele ngala kaThixo. Wena uphethe ntoni? Xa siphuma kwepasika. Uphethe ntoni? Amen. Amen. Ngifuna ukuthi ke namhlanje khawuzinikeze izixhobo ziphethe. Amen. Sena kwenze ngoba njengokukhayisa ngezi zixhobo ucima zezakho uzisiwe ezozixhobo zakho kodwa izixhobo uzinikezela kuThixo uthemba abantu bazo umsondeze kuwe uthi ngoku ngawunikela umphefumulo wakho. Ini bafuna ukuthi ufuna nje umphefumulo. Akana ngake izikhobo ziphethe. Amen. Akana ngake izikhobo. Ufuna nje umphefumulo wakho. Amen. Ngiyabona etheni iBhayibheli. Okangula. Uthi ukhozi kaThixo. Xa ethetha kuba uthe anyathelo konsini. Famele ngala kaThixo. Athi phakama isinyawo lakho uphulule kodwa upheke ndindilizi. Famele ngala kaThixo ngoba engayifuna uThixo ufuna umphefumulo wakho. Famele ngala kaThixo silapho phakangula silapho kwepasika sonke sitebile kaThixo. Famele ngala kaThixo uyasuka Thixo wamqoka bheka emnqamezweni uqala etebile alungise itebile basawami umenzeli ngoba abheka emnqamezweni ayisiye itebile yakhe ilungile. Ingozi sithulusa Kalumse yakho namnja unikele esandleni sakho. Likasalonikela basawana. Likasalonikela. Ngoba ngoku sipheka phambili. Amen. Likasalonikela. Kula ngiphetheyo. Abilungile nobile ayilunganga. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi kuwe ndijonge uphethe ntoni na. Amen. Babuyaqonda ngoba ayisufanele ukuba ngumnikeli uKristu. Ishiye namhlanje. Ishiye namhlanje belwezi. Kodwa unikele into elungileyo uKristu. Amen. Famele ngale athi kaThixo. Ngalo ngathi uNkulunkulu elithabi sikhonza. Ayilothabile. Awuyazi uthetha kuPetros kodwa. Uthi thabathi iqele lakho. Ulifake esikhwameni sakho. Ngoba elithabi sihamba nalo ayilothabile ke. Famele ngale kaThixo. Ithike namhlanje namnja unikele. Ithi namhlanje xa uphuma kwepasika uthi namnja nikela. Famele ngale kaThixo. Unikele ngesiqu sakho. Unikele ngayo yonke into yayo. Unikele nangomphefumulo wakho. Unikele nangenhliziyo yakho. Amen. Famele ngale athi kaThixo. Indlela yakho. Sibutwa yakho. Basi Shumayelo. Basi Shumayelo. Akhona soma. Amen. Basi Shumayelo. Akhona soma. Jabana lelo. Isolo lakho. Isolo. Athanda nawo kuyo ngoku. Ubheka phambili. Famela ngala kaThixo. Uzuzolona uqobo. Famela ngala kaThixo. Ibuyesu izinto zethathleyo athendlela uYesu. Akhanda sihoye. Anongale kaThixo. Endaweni basihoye uthi baqolele ngoba bayazi ngabayenza. Famela ngala kaThixo. Wabisolo lakhe ushiya ngasemva. Famela ngala kaThixo. Namhlanje ke ngifuna ukuthi kuwe nikela. Nazima mfundi. Izothatha lo nje. Nikela. Amen. Bayawasikelele. Amen. Namhlanje nangu umthombo
homework yozenzela. Amen. Selana lizwi siba namhlanje ngaphezulu kwawonke amazwi siphuma phambili. Luko. Amen. Singafanelana. Ngitshela ke nizabana. Ukuzibeka ngokuphefumula uthando. Uthando bosumntwana. Egameni lenkosi ngesasameni. Ndingena loo phaa enkosikazi. Uyandithanda uzandixolela noba ndimmoshile. Uzandixolela. Ekugqibashele enkosi ngesasameni. Eyabani ngamandla. Luxolo. Nantsi homework efuneka sithumele. Kaloku umozulu uthethe ngayo kufuneka ukuthi ndiyazela mfafumu. Amen. Ngoko ke asibekaqobo. Sengxaki uba eyam inkosikazi eyixoleni. Sakhulele kakhulu ngala mazwi. Sakhulele kakhulu. Njengoba sifikele esiphethweni senkosi yethu namhlanje. Sifikele esiphethweni senkosi yethu namhlanje. Kuba seyilapha phezulu. Amen. Masisondele ngenkosi. Amen. Masisondele ngenkosi ukuthandaza. Ukuze siyazi ukuthi inkosi iphelile.